Uj kutitawan noqanchej tinkunakullanchejtaj, icharí? Maska kusisqa noqa kasani qhelqamusqaykichejmanta tukuy mañakuyniykichejta, chantapis wakin sutisniykita yachaykuña munasqa khuyamasi. Jinataj kunan día Diosninchejman mañarikuspa kasun sapa ujniykichejrayku. Qallariy munani cuentaspa imayna apóstol Pablo k'amiykorqa anchata hermanosta judiosta Galacia llajtamanta. Paykunaqa judíos jina creerqanku chayasqankutaña o tarisqankutaña salvacionta tukuy leykunasta jaych'aspa paykuna yapaykusqasninkutapis. Jinataj paykunaqa millachikorqanku, mana munarqankuchu nipa nipi gentiles nisunman mana creejkuna runas chay iglesiaman yaykunankupaj. Pero apóstol Pabloqa jap'erqa Diospaj qhelqasqanta. Payqa k'amerqaña qayna icharí uj kutitawan watejmanta k'amiykullarqataj maychus kausayninwan, pero kunanqa payqa reparachisarqa nispa, Qankunaqa jamuykichej Abrahammanta chaymanta chay familiamanta, entonces kayta nisaykichej nispa. Chaypajtaj invitayki kicharinaykita maychus kasan kay carta Galatasman kinsayuj sojta chejllasqan nin ajinata. Yuyarikuychej, Abrahammanta payqa Diospi creerqa, Diostaj cheqa kayninmanta churaporqa cheqan runapaj qhawasqa kananpaj. Arí munasqa khuyamasi, judíos jamusarqanku Abraham familiamanta, chay linajemanta paykuna karqanku, jinataj paykuna astawan creekusarqanku, chayman jinataj yuyarichisarqa. Abrahamqa creerqa Diosninchejpi, payqa chay k'acha yanapayninta Espíritu Santonwan jap'erqa sonqon ukhupi. Imaraykutaj qankuna mana chayta aceptay munaykichejchuri? Tapusarqa tukuy creyentesta. Chay tapuypis kunan tiemponchejpaj munasqa khuyamasi. Imarayku noqanchej a veces legalista jina jaych'ay munallanchej leyta, leyta, leyta munasqanchejman jina hermanonchejtaqa munanchej kay kikinta paykuna ruwanankuta. Pero noqanchej piensana tiyan. Apóstol Pablo imata predicasarqa, Diospaj k'acha yanapayninta qan jap'ispa, creespa chaypeqa salvación jap'iyki. Chayta churaspa sonqoyki ukhupi, qanqa munayniykirayku jaych'ayki chay chunka mandamientosta nispa. Jinataj munasqa khuyamasi, Dios rikuchiwanchejña mayqenchus llan kasan salvación tarinapaj. Noqanchejllamantaña dependen, pero kay pachapeqa aska tukuy ima muyuchiwasanchej umanchejta, imataj juchaman apawasanchej, mikhunachu, wawqe masinchejchu, ñawisninchejchu, linkrinchejchu imata uyarisan. Ama qanqa muyuchikuychu porque chay Satanasmanta jamun. Cuidakuna tiyan, chay maychus yaykusan ñawiyninchejta chaymanta. Chayrayku qanqa mañakunayki tiyan Diosninchej Tataman. Khuska mañakuspa kasun, umanchejta k'umuykuspa. Diosniy Tatay, kunan día kaypi kasayku noqayku. Tal vez munayniykuman jina kawsaykusayku kay pachapi, pero kunan kawsayniykuta qanman churayku, jinataj munasqaykiman jina kawsachiwayku. Chaymanta aska wawqemasiykuta apanaykupaj, chantapis testificanaykupaj munayniykimanta. Yanapawayku kunan día Diosniy Tatay. Ladoykumanta ama ladoyaychu, ayqechiy tukuy millay kawsayta noqaykumanta. Chayta noqayku mañakuyku tukuy sonqomanta.